Dyma sut rwyf wedi bod yn treulio fy amser yn lockdown, gan Elfyn. Un o fy ngweithgareddau yw redeg pob bore, ac rwyf wedi herio fy hun wrth wneud 5 milltir y dydd. Wrth i lockdown ddechrau, rwyf wedi bod wrthi yn wneud Joe Wick pob dydd. Hello, good morning everybody and welcome back to PE with Joe. Today is a... Hefyd, mae fy nain yn mynd ati gydaf. Dyma fi yn coginio vegan brownies gyda fy mam. Rwyf wedi bod ati yn gwylio Junior Bake Off gyda fy mam, ac mae hyn wedi fy ysbrydoli i wneud hyn. Erbyn i lockdown ddechrau, rwyf rili wedi colli fy timau pêl-droed, ond rydw i a fy dad yn mynd i'r parc pob dydd i ymarfer fy sgiliau. Y peth gorau yw hango mas gyda fy cath Momo. Rwy wedi bod yn anodd cadw i fyny gyda fy fideo yn ddiweddarach, oherwydd nid wyf yn cael fy ngwersi, ond mae fy nhad dal yn gwneud hi gyda fi. Subscribiwch i fy YouTube!